Hvað eru menn bara sofandi í vinninu maður? Ha? Hvað var þetta því að Sævar, upp með þig? Þetta er vandræðalegt. Hvað er klukkan? Klukkan, hún skal segja þér, er uppfinning. Ha? Svolítið eins og þessi þarna maður. Jesus Christ, hver fann upp á þessari? Þú ert alltaf með húmurinn á reynu. Er heitt á könnunni eða? Held það. Það var alltaf hann heitt. Hvað segir ég hérna? Hvað er að frétta maður? Allt gott bara sko. Já, mömmu líka. Mömmu? Já, bara eitthvað. Já, bara fínt að frétta mömmu sko. Já. En að þeir, hvað frétta það? Það er bara fínt, ég er að fara hérna á sjóin á morgun maður. Já, geggja maður. Ég kom til að kveðja. Já, fallegt. Já, líka reynda til að byggja einn greiða, ég... Datta smá í hug. Já, það er eitthvað vesen á bílnum mínum sko. Búið að vera. Já. Kann ekki alveg að laga þetta sko. Rauðu druslinni hana. Já, flotta rauða maður. Já. En hérna vildi bara spyrja hvort þú getir kannski lagað hann, kíkt allavega á hann sko. Og hvað laga hann fyrir morgundaginn? Helst. Þú ert að koma með hann núna? Já. Sævar, koma hann maður, þú eitt greiða bara. Það er sko betra fyrir að fara bara með hann og sko fargunum og fá 20 skall fyrir hann sko. Geta ekki, veist það sko. Ég er ekki að, þú veist, ég get ekki lofað að verði bara komin í fullkomið lag fyrir morgundaginn en þú getur kannski kyrt á honum. Já, það er að vera æðislegt maður, ha? Já, já, mín henni samt ekki verið eitthvað langt framöndir. Nei, blessaði vörtu maður, þetta er bara eitthvað smáttir í maður, það kíkja bara á hann og hérna þú græjar þetta maður, út svo segjur í þessi, ha? Já. Já, rennum honum inn á eftir. Kekja maður. En hvað séu, með sjóinn, þannig að hver þetta er vinn á sjó? Á, mamma bara. Mamma gamla. Og hvað ertu að fara að gera svona? Ég heila bara veit ekki, sko. Það eru alltaf að leifa þær að fara að skipstu? Nei, blessaði, veistu maður. Ég get nú alltaf stýrt mínu eigin skipi, sko. Það er hægra setning hér. Já. En hefur eitthvað að fara að kíkja á hann á bíl eða? Já, það væri kjörið bara. Já, já. Let's go. Nei. Hva? Þegar þú veit að þú ert ekki að fara þessum bíl á morgun, sko. Ertu að grínast í mér það? Nei. Hvað, vélinu bara brætt úr sér og leiðninga inn eða eitthvað? Hvað kom svona, var nokkuð svona rautt ljós? Já, það var rautt svona í mælaborinu, ljós, þessna kom ég strax og bara... Og þú ákvæmst bara að halda áfram að keyra? Ég vissi ekkit meira, ég kom bara hingað út af því. Ertu bara svona naut heimskur, dúlíkað? Sævar. Þú ert ekki að keyra mér rautt ljós í mælaborinu? Jú, ég veit, þetta bara, ég vissi ekki, ég kom bara hingað, skilur. Ég veit að... Þú veist, vélinn er bara búin að bræða úr sér. Kemst ég ekki á sem bíl í fyrirmáli? Nei. Ertu að grínast í mér það? Nei. Hvernig öðruvísi á ég að komast á? Ég veit það ekki, það voru að finna út af því. Ertu ekki að grínast í mér maður? Ég er búin að ákveða að fara á þessum... Getur þú skallað meira? Nei, ég er að mæti vinnun á morgun. Sævar, ég byrði mér en hann eina greiða bara í alvörinni tala. Ég getur... Já, ég veit. Þú ert mín eina von í alvörinni tala. Ég ætla það bara... Ég áttum á því. Getur plís skallað með maður? Ég byrði mér en hann eina greiða. Þú átt bara inni hjá mér. Hei. Þú veist, ég vinn hjá Badda, sko. Gæinn er fucking harður yfir maður. Þannig er ekkert að gefa frí bara að sí svona. Ég veit hvernig það lúkar. Ég er alltaf að byrða eitthvað. En þú verður að... Hei, taktu tungun út úr raskatunum mér, smástund. Ég geti þetta ekki, ég hef ekki tími í það. Já, mæta annarkvöld klukkan 5, ég þarf að vera komin til Grindavíkur fyrir það. Já. Ef ekki bara fara í roadtrip eða eitthvað, þessi, hvað er langt síðan við gerðum eitthvað saman? Það er reynda búið langt. Það er allt og langt, maður, ég getum ekki fengið kvöldið, það er morgundaginn off bara.
Ok. Þannig að það er, þetta er bara hugmynd. Ég er ekki að segja þetta alltaf að fara að gera þetta. Nei. Þetta er bara hugmynd. Nei. Og ræðum þetta og hugsum þetta. Getur verið að það sé séns. Það er þá bara mitt loka, bara fucking rekum mig ef hann fréttir þessu. Fyrir ekki neitt. Ég er ekki að segja þess að fara að gera það. Nei. Það var alveg hægt. Ég gæti þannig sé alveg, veist, hringt mér um veikan eftir hádegi og Ég vissi það, ég geti stóla á því. Ég er ekki að segja þess að gera, Þú ert besti vinur minn og verður það alltaf, einhver, ég sé því fyrra máli maður, dyrka því maður. Kortir yfir þrjú, já, ég sé því maður. Strumpur tilbaka. Það er svona. Hvað er það? Ég er bara að búa til. Já. Inn mitt maður. Það var eitthvað sem bjó til gulan bíl en ákveð ekki því. Búið til nýtt. Já. Haffi einhver á kólfi. Skal það fyrir ekki þess. Skal það með þyrlum þig. Veit þið hvað? Hvað er þetta að beygja hérna? Hvað er þetta að fara? Nei, treystu mér. Miklu betri leið. Það er eitthvað löggur. Við getum bara keyrt Kallir út á sjó. Segðu það bara. Er ég svo heimskur að hlusta á því? Hvað bíllinn bensínlaus? Allt þér að kenna. Er það mér að kenna? Já. Er það mér að kenna? Ertu að kennast í mér það? Já, maður. Ætlar að fara að hanga núna? Hvað meinar þú? Fyrsta lagi, bíllinn sem við erum á hérna, þetta er bara einhver dósi þetta sem að þú... Wow. Þetta er Kia Ceed Diesel, er ekki neitt. Bara það alveg á hreinu. Þú sannfærið mig það að það væri bara gett sníðu hugmynd að sleppa því að taka bensín á leiðinni. Ég hélt að það væri lagi að sleppa því, skilur við. Hvað ætti ég að vita að myndum enda einhverjum móa? Þú náttúrulega ákvæmst að bara... Hlustaðu á orðið því, maður. Þú hélst. Síðan hvenær hefur það bara reynst þér gott að halda eitthvað og bara akta það? Hverju hugmyndi þínar eru bara glatar og það mætti halda að þú væri bara fucking fróða í hausnum. Endum alltaf í einhverju vesen. Já, mætti halda það. Fróða bara. Í haustum, ha? Æ, ég myndi ekki. Nenni er ekki. Nenni þess ekki, nenni þessum bíl ekki, nenni engin, nenni ekki standi, þess að þetta loppa bara restinn hann. Drast bíl, maður. Jesus. Hver, ég meinti þetta ekkert svona, kotti hérna. Sæli, Rörum minn. Hæ. Hvert liggur ykkur leiðið? Erum við tveir hérna, við erum á leiðin til Grindavíkur. Og alveg bara smá hraðferð líka. Já, hópu upp í þess að við liggur þangað. Já. Já, ekki málið. Sæli. Æ. Nei. Já, hörðu við. Tösku. Hvað segir við? Hvað er taskað? Taskað, hún er aftur í, hún er... Nei, hún er ekki hérna. Er hún út í bíl? Já. Hún er út í bíl, maður í
Ég leip bara á sækinni. Ég leip á sækinni alveg. Algjör fróða, sko. Bara sá okkar manni? Já, hann að fór út úr sjó og eitthvað stressaður og þannig að bara með að skutla sér og og ég bara, þú veist, það meikar ekkit sens sem hann gerir andrið, þú veist, sannfærið mig það að það væri bara allir lagi að sleppa að taka bensín á nú lögum á stað sem núna eru bara bensínlausir og fór allir í steik, sko. Bensínlausir, það er það. Ísas, ó, sætt, hvað er galt maður? Já, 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 já. Það sé ég, hvað heitið þér svo strákar? Hjölli, heiti ég. Þetta er Sævar hérna, aftur í. Æ. Eller, Trausti hérna. Þú bænum með það? Nei, bænum. Við erum skagamenn, tveir, skaganum. Skaginn? Já. Skagamenn. Ert þú þaðan eða? Nei, nei. Ég úr bænum. Bergþóra, kona mín, hún var þaðan. Já. Var þaðan, segirðu. Hvað, erum bara ekki þaðan lengur, eða? Það fara að sjóun, segirðu? Ég að fara að sjóun, já. Ég fekk Sævar hérna til að skutla mér. Lendi mér smá óhappi, sko, hann hérna. Glemt að taka bensín á leiðinu. Nei, Rafnsson, skulum alveg hafa það á hreinu að þú með þínar tvær heilasellur, ein í flogakasti stanslaust og hin í öndunarvél. Ógeðslega fyndi, hvað ertu að grínast í mig? Sannfæri mig að það sé í lagi að sleppa að taka bensín. Ógeðslega fyndi, hvað ertu með brandar og sæla sem er með þeim? Hei, halló, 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 strákan! Stopp! Eru það rífast? Já, kannski. Eru það ekki vinir eða? Takk fyrir að skutla okkur. Já, takk fyrir. Það nú lítið mál. Svo við bara bensínstöð hérna hinum megin. Já, þú heyrið það, Sævar? Já, ég heyrið það. Svo hei. Áttu ekki að fá alveg góð laun og svona eftir svona langan túr? Jó, ég held það, ég veit ekki alveg. Þú veist að pæla á ekki bátur en að vera Ertu að grínast í mér? Eða? Fucking grínast í mér, maður! Ertu að grínast í mér? Báturinn er farinn? Ó, maður, báturinn er farinn, ekki Við mistum að bátum, maður Hann er að sleppa að taka bensín Ætlar að fara út í þetta? Nei, ok, ég slepp mér Alveg við tónum, maður Þetta er ekki alveg tíminn, sko Sorry Ég er búin að missa vinnuna Ég er búin að missa vinnuna! Myndir eitthvað nenni að vera út á sjóu? Þú ert ekki að hjálpa, sko, með því að segja þetta. Þú ert ekki... Vond líkt og... Já, setjum staðs niður frá hugsunmáli. Ég er búin að klúra öllum maður. Já, þetta reddast maður. Þetta ekki voru að brjóta henni fyrir þetta. Nei. Svo veist að ég er alltaf einnilega hjálpaður, sko. Já, ég veit að maður. Sorry líka hvað ég er búin að vera ömulegur. Að draga því með mér hérna. Mý vandamál. Já, þetta er ekkert. Er ekki eitthvað veitingast þær í grinda þeirlega? Já, ég er að deyja. Það er bara kókur að bóra? Já. Þetta var súpið eitthvað og ég er búin að setja þarna alltaf lengi, sko. Já, já. Það er nægilega húrið það. Já, bara. Þetta ekki góð súpa? Bara góð sko. Smakum við það. Besta súpa sem ég fengi.
Gott. Hvað ekki alltaf góðu? Jú. Bara, jú. Hvað er það að brjóta niður út af þessu skipsmissistæmi? Ná. Já, ég kem bara vinnur á vegstæðinu með mér. Já. Ég redda þér, sko. Já. Alltaf. Dúllukall. Veistu það, ertu eitthvað vangi við hérna? Læstur bílinn? Já, býtaðir. Hver læsir líka frá bílnum á Íslandi? Það veit aldrei hver rúlar hérna framjá. Þannig að rétti ég þér ekki líklega? Nei, þú ert með hann. Þú veist? Já, það er grínast það. Ég finn það ekki. Ertu ekki með lykilinn? Nei, ég... Ég trúi þessi ekki með. Getur verið hann að við dottið bara í bílnum hann að hvað er það þau Trausti? Tókstu niður númer hjá honum eða? Tókið niður númer hjá honum, ertu að grínast? Hvað heldur þið sé að taka niður númer hjá hverjum sem er bara? Ég veit ekki, þú ert alltaf með svo mörg númer. Ertu í alvörun ekki með lykilina? Nei, ég finn hann ekki, sorry, þetta er bara mín skita, sorry. Veistu, ég trúi þess ekki sem, ég trúi þér ekki. Sorry, maður. Ef ekki bara húk og fara í bæinn eða?